Lani mi hta, Yehowa gaw Elia hpe hkawhkam Ahab hpang de sa shangun nna, shi a madu jan kamsham ai Baala nat hpara hte anhte kamsham ai Karai Kasang kadai wa grau ai lam hpe shingjawng na matu wa tsun shangun ai. Hkawhkam hte shi a madu jan Yezebela mung grai pawt nga ai. Hkamela bum hta jet ai Karai Kasang gaw kadai na Karai Kasang re lam hpe shingjawng na matu, Israela amyu masha ni hte rau, Baala myihtoi 450 rau, dai bum ntsa kaw shingjawng na matu hkyen sai. Tinang a hkungri hpe, tinang a Karai hpe ban si nna, shingjawng sa wa saga. Ba myihtoi ni shani tup, marawn jahtau, mahkawn shakawn tim, hpa wan mung n du, nsen pyi n na ai. Myihtoi Elia nlung 12 la ai. Hkungri hpe mung yam mali tup ru jaw ai. Dai hpang, Karai Kasang hpe hpyi jahtau shaloi, Karai Kasang a wan gaw myihtoi Elia a hkungri kaw du sai. Shawa masha mung yawng hkra mau mat wa ai. Tengman ai Karai Kasang, jet ai Karai Kasang gaw, Yehowa Karai Kasang re ai hpe yawng hkra hkap la let, shi hpe nawku ma ai.